Gelia dos Santos hato'o agradese ba Prezidente Repúblika tanba ajuda hakmaan nia moris. Gabinete Sosiedade Sivíl Prezidente Repúblika segunda ne'e fó apoiu ba kbiit-laek Gelia dos Santos. Asesór Sosiedade Sivíl Asuntu Sosiál Prezidente Repúblika hateten, hafoin asiste programa Grande Reportajen iha kanál GMN, Xefe Estadu orienta kedas ekipa hodi fó tulun. Ita hotu hatene, Señór Prezidente da Repúblika nia kaer telefone. Depois, nia kala-kalan sempre akompaña notísia. Entaun, nia hetan horikalan nia akompaña husi notísia GMN TV nian ka pakote ida kona-ba maluk ne'e, família ida-ne'e. Señór Prezidente hatete orienta kedas ba ami Diresaun Sosiedade Sivíl Asuntu Sosiál para bele apoiu netik nesesidade báziku ruma. Ne'e mak ohin loron ami lori mai entrega iha ne'e. Sin, ami kontinua. Kontinua, mas ami hakarak to'o iha fatin ne'ebé maka área rurais hanesan ne'e. Identifika sira ne'ebé la iha kbiit, defisiente sira. Sira ne'ebé ami tama iha bairru ne'e, husu ba ema sira viziñu ne'e katak ema ne'e la iha kbiit duni. Entaun ami oferese pakote hanesan ne'e. Pakote ida ba Natál ninian ne'e ami hanesan foos, mina de'it iha ne'ebá. Mas se ba família ne'ebé kbiit la iha duni, viziñu sira-ne'e hatene katak nia ne'e la iha duni, entaun ami fó pakote ida hanesan kadeira, meza, rice cooker, buli cok, foos, ho rek bikan, bikan kanuru. Benefisiária agradese tebes tanba Prezidente Repúblika bele tau matan no ajuda hakmaan ninia moris loroloron nian. Sin, obrigadu barak ba Señór Prezidente ne'ebé ohin loron ajuda ona ha'u, ami. Ne'ebé buat ida ne'ebé dehan ami agora hanesan ne'e. Na'i-ulun sira ajuda ona. Hanesan ami simu ho obrigadu barak. Agradese wa'in ba na'i-ulun sira ne'ebé ohin loron hetan ona ami hanesan ne'e ajuda ona ami. Ha'u la halo hato'o ha'u-nia boas festa ba Señór Prezidente ne'ebé ohin loron. Parabéns ba Señór Prezidente. Ohin ne'ebé halo tinan. Maromak haraik bensaun, obrigadu barak ba Señór Prezidente. Apoiu ne'ebé Palásiu Prezidente Repúblika fó mak hanesan nesesidade bázika, esponja, kadeira, meza no seluk tan. Jimmy Fernandes, Marito da Costa, GMN.